Քրիստոս յարեաւ ի մեռելոց։ Ճիշդ այս ճշմարտութիւնը Պօղոս առաքեալ պարզ, սակայն խորիմաստ խօսքերով մեզի կը յիշեցնէ եւ կ'ըսէ. «Եթէ Քրիստոս յարութիւն առած չըլլար, անիմաստ էր ձեր հաւատքը, մեր հաւատքը եւ մեր հոս գտնուիլը, որովհետեւ Քրիստոսի յարութեան գաղափարն է քրիստոնէութեան հիմնաքարը։ Քրիստոսի յարութեան գաղափարն է քրիստոնէութեան իմ հիմնադրութիւնը եւ անոր շարունակականութիւնը։ Քրիստոսի յարութեան գաղափարն է, որ մեզ համախմբեց, առաքեալները նաեւ համախմբեց»։ Սուրբ Գրքի մէջ կը կարդանք, թէ կը կարծէին, թէ Քրիստոսի խաչուելով եւ անոր գերեզմանուելով ամէն ինչ պիտի վերջանար եւ վերջ պիտի գտնէր։ Նոյնիսկ առաքեալները, որոնք 3 տարի շարունակ Քրիստոսի հետեւեցան, լսեցին անոր պատգամները, իրենք ականատես դարձան անոր կատարած հրաշքներուն, տեսան, թէ ինչպէս ան կը խօսէր Խրիմեան Հայրիկի բացատրութեամբ, երբ կը խօսէր, կ'ըսէ Յիսուս, իր բերնէն դուրս կու գային երկնքի արքայութեան մարգարիտները։ Եւ ժողովուրդը համախմբուած կ'ըմբոշխնէին իրմէ եկած այն խօսքերը եւ այն ճշմարտութիւնները։ Առաքեալներուն համար ալ նոյնն էր կարծէք, Քրիստոսի խաչելութեամբ եւ թաղումով ամէն ինչ հասած էր իր աւարտին։ Սակայն մեր Տէրը Աստուած վերջին վայրկեանին կրնայ ամէն ինչ այլափոխել։ Կիրակի առաւօտէն առաջ ամէն ինչ հանդարտութեան մէջ, մարդիկ իրենց տուները քաշուած, տաճարին վարագոյրը երկուքի բաժնուած, առաքեալները սարսափահար մեկնած էին, վերնատան մէջ համախմբուած, դուռ պատուհան գոցած, սակայն հոն Աւետարանը շատ գեղեցիկ պատկեր մը կը ներկայացնէ։ Երեք կիներ կային, որոնք չէին ենթարկուած նոյն սարսափին։ Ալ անոնք հաւատքի կայծը իրենց սրտին եւ հոգիին մէջ եւ քիչ մըն ալ կանացի հետաքրքրութիւն, գացին գերեզման տեսնելու համար, թէ ինչ էր պատահածը։ Եւ հոն արդէն Աստուած իր ամենամեծ հրաշքը կը գործէ, հրեշտակը կ'իջնէ երկինքէն եւ այդ տապանաքարը, որ փակած էր Քրիստոսի գերեզմանը, կը գլորէ, մէկդի կը դնէ եւ Յիսուս կ'առնէ իր յարութիւնը։ Յարութեան գաղափարով յուսահատութիւնը քրիստոնէական կեանքի մէջ կը դառնայ մեղք։ Այն քրիստոնեան, որ կը յուսահատի, կը մեղանչէ Աստուծոյ դէմ, կը մեղանչէ Քրիստոսի Սուրբ Յարութեան դէմ, որովհետեւ անընդունելի է քրիստոնեային համար յուսահատութիւնը։ Աւետարանի մէջ գեղեցկագոյն պատկերը արդէն տրուած է, երբ ամէն ինչ աւարտած էր, կը կարծէին, թէ հրեաներ գերեզմանեցին, նոյնիսկ առաքեալներ, իւրաքանչիւրը իր գործին գացած էր, բայց այդ մետասաներորդ ժամու հրաշքը կ'այլափոխէ ամբողջ երկրագունդը։ Եւ կիները երբ կը տեսնեն, երեք Մարիամներն էին այդ երեք կիները, Մարիամ Մագդաղենացին, Մարիամը Յակոբոսի մայրը եւ Կեղոպոսի կինը Մարիամը, կ'առնեն լուրը եւ իրենք կ'ըլլան Քրիստոսի յարութեան առաջին լոյսը տարածողները աշխարհի վրայ։ Երբ առաքեալներ սարսափահար իւրաքանչիւր մը տեղ մը փախած էր, բայց այս կիները կը դառնան այն հիմնաքարը, այն գաղափարը, այն տարածիչները, որոնք առաջին անգամ կ'իջնեն Երուսաղէմ եւ ամենուրեք կը տարածեն Քրիստոսի յարութեան գաղափարը, այն ատեն է, որ կ'ըսէ Աւետարանը, երբ առաքեալները կը լսեն, Պետրոս առաքեալի գլխաւորութեամբ, Յովհաննէսը, Յակոբոսը եւ Պետրոսը կիներու հետ կը փութան դէպի գերեզման եւ կ'իջնեն գերեզմանի մէջ եւ կը տեսնեն այդ երկու հրեշտակները, որոնք մէկը այդ քարին գլխու կողմը կ'ըսէ, իսկ միւսը ոտքի կողմը կ'ըսէ կանգնած, եւ կ'ըսեն եկողներուն. «Ինչո՞ւ եկած էք, ողջը, խաչուածը մեռելներու մէջ փնտռել, այլ ան յարութիւն առաւ»։ Եւ այս խօսքն է, որ հիմնաքարը կը դառնայ քրիստոնէութեան շարունակականութեան, որովհետեւ առաքեալները բոլոր փախուստի ճամբայ բռնած էին, Յիսուս կ'որոշէ, որ տակաւին 40 օրեր պիտի մնայ երկրի վրայ։ Այդ 40 օրերու ընթացքին իր երեւումներով ետ կը հաւաքէ ցրուած այդ առաքեալները, ինչ որ մարգարէական գրութեան մէջ այս շաբաթ, Աւագ շաբթուայ ընթացքին քանի անգամներ խօսուեցաւ եւ ըսուեցաւ. «Պիտի զարնեն հովիւը եւ պիտի ցրուեն հօտը»։ Բայց հովիւը չէր զարնուած, այլ հովիւը իր տնօրինական խորհուրդը կը կատարէր։ Եթէ Հին Կտակարանի մէջ գառնուկն էր քաւութեան նոխազը, մարդոց փրկագործութեան խորհուրդը, Նոր Կտակարանի մէջ Քրիստոս ինք դարձաւ այդ քաւութեան նոխազը եւ քաւեց մարդոց մեղքերը իր արեան հեղումով։ Եւ Քրիստոսի յարութեամբ նոր կեանք մը սկսաւ աշխարհի վրայ։ Նոր գաղափար մը մտաւ մարդոց կեանքին մէջ, որ յուսահատութիւնը մահացու մեղքի համազօր յանցանք մըն է, որովհետեւ երբ դուն յուսահատութեան կը մատնուիս, յոյսդ դիր Աստուծոյ վրայ, որովհետեւ Աստուած միշտ բարին կը կամենայ, լաւը կը կամենայ, գեղեցիկը կը կամենայ եւ կը փրկէ քեզ մետասաներորդ վայրկեանին։ Հետեւաբար, այսօրուայ խորհուրդը մեզի կը սորվեցնէ յուսալ Քրիստոսի յարութեան, չյուսահատիլ, կեանքի բոլոր դժուարութիւններու մէջ մենք մեր յոյսը դնենք Քրիստոսի վրայ եւ իր յարութեան վրայ եւ հաւատացէք, այն ատեն ինք կը հասնի եւ մեր բոլոր դժուարութիւնները կը լուծէ եւ կը հասցնէ իր աւարտին։ Հետեւաբար, ճրագալոյցի այս երեկոյեան, սիրելի հաւատացեալներ, մենք եւս եկէք մեր սրտերու մէջ, մեր մտքերու եւ մեր հոգիներու մէջ մեր դժուարութիւնները յանձնենք Քրիստոսի եւ իրմէ ստանանք ան լոյսը, որ քիչ ետք խորանէն պիտի իջնէ, լուսաւորէ սա սեղանին վրայ դրուած երեք մոմերը, որոնք կը խորհրդանշեն Հայր, Որդի եւ Սուրբ Հոգի։ Այդ լոյսը տանինք մեր տուն, այդ յոյսը տանինք մեր տուն եւ այդ Քրիստոսի յարութեան գաղափարը տանինք մեր տուները, որպէսզի մենք եւս լուսաւորուինք եւ յուսահատութիւնը մէկ կողմ դնենք, դառնանք յոյսի եւ լոյսի տարածիչներ, որով օրհնեալ էք, օրհնեալ եղերուք միշտ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։